Mbusa Kambiri kuchokera ku Mthawira CCAP kumaloko ku Ntchisi. Amene. Kuno kwathu, khomo lobwera ku Blantyre ndadzera pano, chifukwa chake kubwera kuno sikhala nkhani yochita kufunsa neba. Amene. Kukondedwa, usiku uno pamene tili mchaka chatsopano, mawu amene ndidzagawana nanu achokera pa Exodus chapter number 33. Exodo chapter number 33, ndidzawerenga kuyambira ndime ya namba 12 mpaka na ndime ya namba 17 Muchichewa cha lero, Mose ndi ulemerero wa Yehova. Verse number 13, Mose anati kwa Yehova, "Inu mwakhala mukundiwuza kuti, 'Tsogolera anthu awa,' koma simunandiwuze amene mudzamtuma kuti apite pamodzi nane. Inu mwanena kuti, 'Ndikudziwa bwino kwambiri ndipo wapeza chisomo pamaso panga.' Ngati mwakondwera nane, ndiphunzitseni njira zanu kuti ndikudziweni ndikupitiriza kupeza chisomo pamaso panu. Kumbukirani kuti mtundu uwu ndi anthu anu." Yehova anayankha kuti, "Ine ndemwe ndidzapita pamodzi ndi iwe ndipo ndidzakupatsa mpumulo." Kenaka Mose anati kwa Yehova, "Ngati inu simupita nafe, musatitumize kuti tipite kutichotsa pano. Kodi wina adzadziwa bwanji kuti inu mwandikomera mtima pamodzi ndi anthu awa ngati simupita nafe? Kodi nchiyani chomwe chidzatisiyanitse pakati pa anthu onse amene ali pa dziko lapansi?" Ndipo Yehova anati kwa Mose, "Ine ndidzachita zimene iwe wandipempha, chifukwa ine ndikondwera nawe, ndikudziwa bwino lomwe." Amen. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, mkatikati mwa tsiku loyamba la chaka cha 2022, ndikupemphera Ambuye, kuno kuKanjedza Prayer House, Ambuye, mukhale nafe, muchite nafe, muyankhule nafe, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, mwachidule kwambiri, mawu amene tawerengawa, Mose akuyankhula ndi Mulungu za ulendo umene ali nawo. Akuyankhula mawu amenewa mkatikati mwa chipululu. Koma ulendo umathera chipululu kodi? Ayi, ulendo umapita kuja kuKanani. Ndiye mkatikati mwa ndima adamwenya mbwerera ana Aisraeliwa kuti adayamba kupembedza mafano. Na Mulungu akuti, "Ah, mmene mukuchitiramu, ndikapezeka pakati panu ningokuwonongani. Nkwabwino ningotuma amithenga banga akuthandizeni muzipita." Ndiponso akukana kuti, "Iya, nkhani yoyenda ulendo uno siyofunika ngelo ayi, ndiyofunika inu inu Mulungu." Ndipo akupemphabe kwa Mulungu kuti, "Popeza mwatikomera mtima, mupite nafe." Amen. Ndipo akupanga powerful statement, akuti, "Ngati nkhope yanu simuka nafe, nkwabwino tisayende, chifukwa kupanda nzeru kuyenda opanda mphamvu ya ndani ya Mulungu." Amen. Tapita mchakachi, takondwera mchakachi. Funso langa, muyenda ndani? Munganene kuti muyenda ndi aneba, zifika pena pake aneba alephera. Munganene kuti muyenda ndi abusa kwambiri, sakhala kuno, amakhala kumalomo. Nthawi ina nyengo idzakupezani kuti nokhanokha, amene mukumudalira kulibe. Bwanji mupange chiganizo ngati cha Mose? Ambuye, muyende nane mchakachi. Amen. Mukapanga ganizo, mukapanga kutsimikizira kuti ine ndiyenda ndi Ambuye, chichitika ndichi: ngati ndi nyengo yoopsa, idzikupezani kuti ndani kodi? Ndi Ambuye. Ngati ndi nyengo yabwino, idzikupezani ndi Ambuye. Ngati nyengoyo ikhale yoopseza, idzikupezani kuti ndi Mulungu wamphamvu. Nawo pali chokulanga Ambuye? Ayi, palibe. Tili ndi kuthekera kopita kutsogolo opanda mantha ngati tiyenda ndi Ambuye. Chimene mungachite mchakachi, chonde mkakamireni Ambuye. Akhoza kukuonani kuti muli ndi Akhoza kulengeza mwathu chaka chimene chichi chika chaka chopambana, chaka chimene chichi chaka choboleza. Zambiri zikhoza kuchitika. Ndipo ndikupangani challenge: ngati simuyenda ndi Ambuye, mawu onsewa oneka abwino wasatheka, chifukwa amene amatheketsa zinthu moyo wa munthu ndi Mulungu. Ukondedwa, mukamusiya Mulungu patali ndikuchita zonse nokha, siziyenda. Genesis 1 verse 1: pachiyambi Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndikufuna ndi nusu vesi. Pachiyambi ndani? Mundimva? Mukena kalikonse kamene mukhoza kuchita mu 2022, pachiyambi Mulungu. Ndikadakuona kulipa patheronso kenaniwoni Mulunguso. Musachite kanthu kopanda Mulungu chigwira. Tsogozani Mulungu. Mose adazindikira Mulungu amene watitulutsa pa Igupto, watitulutsa mu 2021 mmene munali COVID wodzaoneni. Anzathu adapita akuma ndi matsoka ambiri, tukamba pano kulibe. Mulungu amene wakhala thandizo mchakachi ndi yemweyonso angafunika kuti akhale thandizo mchaka chino. Oh, asinthawa masiku kuti limodzi, asinthawa cha masiku kumalawi kunkucha kukanjedza kulikuli aganake ndi alikuli fiti zake zikufunika Mbuye. Amen. Musapuse ndikuja kwa 2021 kukhala 2022 mukaziti kungoja kwa chakawo zatha. Koma kuti zimenezi zikupangeni remind kuti mukuyambaso 365 days yochedwa 2022, muyenda ndi ndani? Munafunika mwene ndi Ambuye. Mukudziwa chani? Mose akuti, "Ambuye, chidzachisiyanitsa chiyani pakati pa ife ndi anthu a dziko lapansi ngati inu simuyenda nafe?" Mukudziwa, kuyenda ndi Ambuye ndi kumene kumasiyanitsa wanthu. Kuti mundimve? Kupezeka kwa Mulungu mmoyo mwanu, kupezeka kwa Mulungu mnyengo zanu, ndimene kumakupangitsani kukhala wosiyana ndi wena, chifukwa nyengo zanuzo amene amagwira mchauta. Simugwira ndinu, amamenya nkhondo ndi iye, inu muli chete. Zosatheka ndi wanthu zimatheka ndi Mulungu mmoyo mwanu. Ndi chifukwa chake muyambe ndi Ambuye. Munena, "Ambuye, pachiyambi pa chaka chino ndinuyo Mulungu wokhulupirika. Tengani moyo wanga, tengani banja langa, tengani tsogolo langa. Mukene kalikonse kamene ndichite mchaka chimenechi, mukhaleni Mulungu." Osakuti, "Ambuye, ndiku chaka chino chindikwatiwa tsopano." Pachiyambi pakhale Mulungu, chifukwa ngati sakhala Mulungu, nkhalamo yadzaoneni ikupeza Mulungu wanga imene kakugaya osati masewera. Kasakonso khala wekha kamundipeza mukapasa. Akapanda kuima nafe Ambuye, sitingapambane. Sizongonena, "Ineyo chaka chino ndiboleza." Chaka chino mukuyenda ndi ndani? Kuboleza kumatheka mphamvu ya Ambuye ikapeseka. Kuchita bwino kumatheka Ambuye akapeseka. Ameni. Tamvani chokoma: mukankakamira Ambuye, Ambuye amabweranso kwa inu. Mulemba kuti, "Senderani kwa ine, ndipo ine ndidzasendera kwa inu." Tamumvani Mulungu akumuuza Musa kuti, "Ine ndidzapita nawe." Mukudziwa, pamene munkakamira Ambuye ndi kumampempha Ambuye, Mulungu amamva zopempha zanu ndi kuvomera. Ndi Mulungu wovomera zomupempha. Ameni. Musamtenge Mulungu mchakachi ngati choopsa, ayi. Pakena kalikonse kamene mtima wanu usowa, mpempheni, ndi Mulungu wovomera. Mukumbuka pena Mose akuti, "Ah, Ambuye, poti ndapeza chisomo maso panu, bwanji nkuone kuli nkhope?" Mulungu akuti, "Atso nkhope kukhala ndi ayi, chifukwa munthu sangaone nkhope yanga kukhala ndi moyo, komabe uone msana wanga wokha." Mumumva Mulungu? Ine ndimateka Mulungu yanga nkhalamo kwambiri. Iyayi, ndi Mulungu wabwino kwambiri. Kwambiri wakumva za ana wake. Pamene iwe wadzipereka kwa iyeyo, iyeyinso amakhala thandizo la moyo wako. Muuzeni kuti, "Neba, Mulungu ndi wabwino, Mulungu amayankha, Mulungu amakukonda." Ameni. Pamene mupanga chiganizo chakuyima naye, chakumkakamira pakena kalikonse, chakumudalira ndi kupemphera kwanu, iye adzakuyankhani. Ndikulimbikitseni, nyengo ina iliyonse imene mudzakumana nayo mu 2022, khazikitsani mtima mwanu, ndidzayitengera pamaso pa Mulungu. Haleluya! Ndikuti ndikulimbikitseni, mudzakumana ndi anthu ena ankhanza mchakachi, atengereni pamaso pa ndani kodi? Mulungu. Mudzakumana ndi zopsinja mchakachi, zitengere pamaso pa Mulungu. Zokoma zonse zitengere pamaso pa Mulungu. Si nthawi yomenya nkhondo ya manja ayi, ndi nthawi yolekera kena kalikonse pamaso pa ndani kodi? Iye amwene aja amalinyoza, atchuleni dzina pamaso pa Mbuye. "Amayikwenda akutinyoza kwambiri, kati ndayamba chani? Ambuye, mukamanda kulowerera, ndikhoza kuchitika utumiki wa Samson wa zibagero, koma sindifuna nditero. Thandizeni Mulungu, lowerani ndinu, sindifuna ndilakwe ayi." Kamundimva kani? Issue ina iliyonse itengereni pamaso pa ndani kodi? Muone zimene Mulungu amachita. Zosatheka ndi wanthu, amachita ndi iye. Now, komano pali condition. Simungamkakamire Mulungu iliyosalapa, sigwira sizitero. Ndipo kapoka moyo wanu utakhala wolumikizika ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Pamene mwakhala wolumikizika ndi Mulungu, inuyo mwalapa tchimo, mwavomera Yesu, pamene tsono mukamati, "Ambuye, nkhope yanu imuke nafe," Mulungu adzimva, chifukwa choti inuyo mukhala mwana wake. Osamangoduduka, "E Ambuye, ndimanamu ndiwe kunja wapwe," kati sigwira. Ndi proper fraction imene sigwira. Choyambirira, perekani moyo wanu kwa ndani kodi? Kwa Mulungu. Amen. Mwina kutenga maganizo makuti wina, perekani moyo wanu kwa Mbuye usiku wa lero, kuti, "Ambuye, ndikukupatsani moyo wanga, ndikudalirani masiku onsewa, si chaka chokhala chayi, masiku onse a moyo wanga. Therefore, tengani kene kalikonse ka ine, ndipo ine ndizidalira inuyo moyo wanga wonse." Ameni. Mukachita ganizo limene, inuyo mukhale phee kumvera Mulunguyo, osamakangana naye. Mutsatireni zimene akunena. Ameni. Mukapereka moyo wanu kwa Ambuye ndi kukhazikika pamaso pa Ambuye ndi kudziwa kuti Mulungu achita nanu, musachite mantha ndi kena kalikonse. Chifukwa chake chani? Olanamukeni transit kunopita kwina, mukhani mangwe zokoma ndi zakuyanja komweko zikanditsata, kuti moyo wanga uli manja mwa Mulungu. Kaya awanena mawu okunyozani, inu simukhumudwa. Zokoma ndi zakuyanja zinditsata chifukwa moyo wanga uli manja mwa Mulungu. Musatengere moyo wanu monga mmene ena amauonera, koma uoneni moyo wanu monga mmene Mulungu amaudziwira, popeza kudamupatsa. Mose amauona moyo motere kuti, "Ah, ine osewa ndi nawo awa, koma Mulungu asowe pakati pathu, dzavuta." Chimodzi chimene musayerekeze kuchita ndi kusemphana ndi Ambuye mchakachi, ikhala mistake. Mkakamireni Ambuye. Mbiri ya moyo wanu sinathe, ali ndi zambiri Mulungu zodakuchitireni pamene mwadzipereka. Amen.